بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Хьалха сайга весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла, юха шуьга весет ду АллахӀ Делах кхера, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала Шех кхерчаьрца а, Шена муьтӀахь болчаьрца а ву, Дала царах дойла вай. Къамелах вайна ма-хаъара, Делан къамел ду уггар гӀолехнарг. АллахӀ Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш АллахӀ Дала боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хила луш шуна. وقولوا قولا سديدا, дика дош, бакъ дош, нийса дош, хаза дош олуш хила луш шуна. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم, АллахӀ Дала дика йолуш йолу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу. ويغفر لكم ذنوبكم, къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. АллахӀ Далла, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, цо шена кхаъна боккха толам баьккхина шуна. АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Ибн Къаййим аль-Джавзи бохуш цхьа Ӏеламстаг боху: АллахӀ Делан къинхетам а уггар чӀогӀа, уггар дукха и мичахь го вайна аьлча, АллахӀ Дала стигалара вахьйи даийтина вайна къинхетаман Делан Элча ваийтарца. Цуьнан боккха къинхетам бац вайна. Ткъа вай и къинхетам къобал а бина, хьалаьцна лелош бу те я бац те? Тахана хӀара Къуръан дуьйцучу хенахь АллахӀ Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь, хӀокху Къуръан дозаллий дуккха а аяташ дан ду-кх вайна. Масалан, уггар хьалхара аят Бакъара долучохь: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين аьлла. ХӀара ду и боху цо, ذلك аьлла, генара йолуш йолу ишарца а, я и сийлахь хилар билгала а доккхуш вайна. ذلك الكتاب لا ريب فيه, цхьаллиг вара цхьа шеко йоцуш шена чохь. ХӀунда аьлча АллахӀ Делан дош ду иза. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين, Делах кхерар болчарна нийсо ю иза. Нийса неӀ бу иза. Кхечу аятехь АллахӀ Дала: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. Уггар гӀоли хир долчу хӀуманна тӀе нисво-кх хӀокху жайно, боху АллахӀ Делан дашо. Хьо дуьненахь а, эхартахь а ирсе вийр волуш. وما أنزلنا عليك القرآن لتشقى, боху кхечу аятехь. ХӀара Къуръан хьо дакъаза ваккха доссина дац хьуна, боху. ТӀаккха дакъаза ваккха доссина ца хилча, вай дуьненахь а, эхартахь а декъала дан доьссина Делан дош ду хӀара. Кхечу аятехь: وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وهدى, нийсо ю хӀара, رحمة, къинхетам бу хӀара муъмин болчу нахана, Делах тешаш, Дела цхьаъ веш болчу нахана нийсо ю, къинхетам бу боху. ХӀокху Къуръан тӀехь АллахӀ Дала дуккха омарш дина вайна, хӀокху Къуръан тӀехь АллахӀ Дала дуккха ахкамаш, вай дан дезарг, хӀокху вай дахарехь, вай дича дика дерг билгалдаьккхина вайна. АллахӀ Дала хӀокху Къуръан чохь дуккха а хӀума вайна дехка а дехкина, хӀокхунна гена довлуш аьлла, нахьий дина вайна. Делахь а вай ша дерриге а Делан къинхетамца бусалба нах-м ду вай а. Делахь а АллахӀ Дала дина долу амар кхочушдеш, я АллахӀ Дала дина долу нахьина гена довлуш, я АллахӀ Дала вайна хӀиттина болу неӀарш кхочушбеш, вайна хӀиттина долу дозанашна дехьа ца дуьйлуш, и дозанаш лардеш дуй те вай аьлча, вай хӀоранна ала гӀерташ дац иза, делахь хьан гуш долу хьал иштта ду. ХӀинца вай дийр долу къамел цхьаллиг вара цхьанна шена де мотт дезаш дац, делахь хӀораммо шеца дуста деза-кх иза. Делахь шегахь ду те я дац те аьлла. ХӀунда аьлча хӀара къамел массо а бусалба нахана ду. Масалан, АллахӀ Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь вайга дуккха а омарш дина. Царах цхьаъ: «أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». Ламаз де, закат дӀало аьлла. Тахана дуккха а бусалба бу бохуш нах ламаз ца деш карабо вайна, дуккха а и дала таро йолуш закат ца луш карабо вайна. Масалан, «ولا تقربوا الزنا», зинан герга ма гӀо аьлла АллахӀ Дала амар дина, ай, нахьий дина вайна, дихкина вайна иза. И хьарам хӀума, и даккхий къиношах шайгара долийча беш карабо вайна. «فاجتنبوه لعلكم تفلحون», иза къаркъана гена довла аьлла амар дина вайга, ай, дихкина вайна иза, тӀаккха иза муьлш беш карабо вайна. «وذروا ما بقي من الربا وإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله». АллахӀ Дала риба хьарам ду шуна, цуьнан гена довла, АллахӀ Делаца тӀом кхайкхар бу шуна бохуш, кхайкхам беш хеза вайна, делахь а и риба лелош беш карабо вайна. Ткъа ша дерриге бусалба ду вай. А бусалбачун хьал муха хила деза те? «سمعنا وعصينا» аьлла хила деза, я «سمعنا وأطعنا» аьлла хила деза? Хаза хези тхуна, Ӏеса хили тхо аьлла хила дезаш ду вай, я хаза хези тхуна, муьтӀахь хили тхо аьлла, къобалдан деза вай Дала бохург? Пайхамаран асхьабаш иштта хилла. «سمعا وطاعة» олуш хилла цара, аят дос ма-доьссина. Хаза хези тхуна, муьтӀахь хили тхо аьлла. Тахана АллахӀ Дала цхьацца ахькамаш билгалдаьхна вайна. Масалан, зуда дуьтучу хенахь АллахӀ Дала «الطلاق مرتان» аьлла. И хӀунда аьлла АллахӀ Дала? «مرتان» хӀунда аьлла? «طلقتان» хӀунда ца аьлла? «مرتان» бохург, «مرة بعد مرة» бохург ду-кх иза. ЦӀа йити ахьа, хан юьйли, хьа яьлли, юха йити ахьа бохург ду иза. АллахӀ Дала вайна билгалдаьхна неӀарш ду уьш. ХӀара ду шуна гӀоли дерг аьлла. Вай и дича. ХӀунда аьлча адамма ша динчун сиха дохко долу дела, тахана къаьстина вайна юкъахь. Делахь ша шозза олуш дагадогӀу шена, кхузлагӀа олуш-м дага ца догӀу шена олуш верг вогӀу. Я ша иштта хьолехь йолуш йитинера, иштта хуьлуш дуй те иза? Я доьзалхочух хи йолуш йича, ца юьтуш, ца йитало бохуш хезара шена, шен неӀарш лоьху цо. АллахӀ Дала и неӀарш билгал ма даьхна вайна, вай дан дезарг дийцина. ХӀетте а вай, хӀан-хӀа, кхузза витар ю-кх аьлла. Кхузза йича хуьлуш ма ду иза. Йиталуш ю иза, юха кхочуш яц и цуьнан. Юха кхочуш йоцушехь а, юха кхачийта неӀарш лоьхуш, тӀаккха имамаш хьийзабо, кхинаш хьийзабо. АллахӀ Дала билгалдаьхна ахькамаш ду уьш, вайна хӀиттина дозанаш ду уьш ларде аьлла. Вай бусалба ду, вай муъмин нах ду, хӀетте а дозанаш лар ца до вай. АллахӀ Дала къаьсти-кх уьш, дов делли-кх цаьршинна, кхузза йити-кх цо иза. Цул тӀаьхьа хӀун леладо вай, и доьзал, пекъар доьзал хьийзабо вай. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «لا تضار والدة بولدها», бах, «ولا مولود له بولده». Шинне ду боху хӀокху аятехь АллахӀ Дала иза. Шинне ду бохург хӀун ду иза? «ولا تضار والدة بولدها». Ай нана шен долуш долу берица цуьнан зе ма делуш боху. Я «مولود له» аьлча, стаг ву цигахь, цуьнан ду и бер бохург ду иза. И дуьнен чу даьлла долу, и велла волу, и доьзалхо шинне ву-кх иза. Вай хӀун до, къаста ма-къаьстина, цхьаболу наной хӀутта, шаьш гайтане гойтур бац, я и лечкъош, я цуьнан кхачам болуш и цуьнан яа-м ца луш, и шен майрачун хуьттаренаш лелайо цо. Цо лелош йолу хуьттаренаш майрачун яц. Цо лелош йолу хуьттаренаш шенаш ю. Я тегри хуьлу, Ша уьш цӀеллиг ву цӀа гойтур ма бац царна олий, шен уьццал и шен беран сагатдуш йолу нана, и шен беран сахьийш йолу нанна, цуьнах и бер лечкъош таг хуьлу вайна. АллахӀ Дала субхьанаху ва тагӀала дихкана вайна иза, ма де боху вайга и хӀума. «لا تضار والدة بولدها», аьлла, «ولا مولود له بولده», аьлла. Хьарам дина вайна иза. Мегар дац боху вайга иза. И хӀума лелош берш, маьждиге лелош, марха а кхобуш, ламаш деш бусулба нах ма бу уьш. АллахӀ Дала хӀиттина долу дозанашна дехьа хӀара санна хӀуманашкахь къаьстина АллахӀ Дала: «تلك حدود الله», аьлла. ХӀорш ду шуна АллахӀ Дала хӀиттина долу дозанаш, «فلا تعتدوها», иза дозанашна дехьа ма дийлалаш аьлла. ХӀан-хӀа, вай я дехьа дуьйлу-кх. ХӀунда вай дегӀан лаам хьалха а болий, Дала бохург дӀа а тоттий. Цу хьокъехь хӀун боху АллахӀ Дала субхьанаху ва тагӀала, Дала бохург дӀатасар? ХӀара аят бакъдерг дийцича жуьгти буьйцучу хенахь дийцина аят ду хӀара. Делахь а и жуьгташий, и цхьаболу, и ахӀлул китаби, жуьгти балахь, эрмалой балахь а, я цигахь хилла болу мушрикунаш балахь а, я цигахь хилла болу мунафикъаш балахь а, церан хилла долу гӀиллакхаш тахана вайна, вай муджтамаӀе, вай обществе схьадехкина ду уьш цхьадерш. Масалан, АллахӀ Дала боху: «ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون», аьлла. ХӀоккхахь буьйцуш ахӀлул китаб жуьгти бу. Я и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ ву я хууш, шайн Таврат тӀехь и вогӀур ву аьлла вийцина вуйна вай шайн хуушехь, и ван ма веана, АллахӀ Дала бохург шайн жайнахь иза букъ тӀехьа тесира цара аьлла цо. И букъ тӀехьа тесар бохуш дерг, أعرضوا عنه, цуьнан букъ туьйхира, я ما عملوا به, цуьнца Ӏамал ца йира цара боху маьӀна ду-кх цуьнан. Делахь АллахӀ Дала букъ тӀехьа тесар бохург иштта хӀунда аьлла? И хьагуш долу сурт, ирчу сурт вайна вайн бӀаьргаш дуьхьал хӀоттадайтархьама. Масалан, АллахӀ Дала хӀара ша шуна баийтина къинхетам бу, хӀара ша шуна яийтина нийсо ю аьлла, хьакховдийна шен дош ду вай, вай и хьалаьцна ластийна букъ тӀехьа дагӀатана, суна сайна луург дан лаьа элира-кх вай. Иза сурт ду иза. И сурт ду бохург ду иза. АллахӀ Дала и цуьнан вай ойла яйтархьама, иштта аьлла ду иза. أعرضوا عنه, цуьнан букъ тоьхна дӀабирзар ала йиш йолуш вара иза, делахь а букъ тӀехьа кхоьссина дӀадахийтара цара иза аьлла. Цу кепара аьлла, и хӀума дика хӀума доцу дера. И хӀума ирча хӀума долу дера. АллахӀ Делан аяташах ца вашар санна и долу дера. Иштта хила дезаш дац вай. Вай иштта ду бохург дац иза, я вайна цӀа дагадеана бохург дац вай иза. Делахь а, дам ду вайна юкъахь. Вай Къуръан чӀогӀа лерам бо. Къуръанна лерам бо вай, и доьшуш лерам бо вай, Ӏамош лерам бо вай, дика хӀума ду иза. Хила дезаш ду иза. И чудеача хьала гӀотто вай, лакхахь леладо вай иза, делахь иза Къуръано бохург де аьлча, дукха хьолехь, и шен дегӀан лаамца догӀуш ца хилча, и шен дегӀан лаам хьалха а боккхий, Къуръано бохург дӀатоттуш карадо вайна. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала: «وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم», бах. Муъмин стагана я муъмин зудчунна АллахӀ Дала цхьа кхел йинчул тӀаьхьа царна харжам бан бац. ХӀунда аьлча АллахӀ Делан кхелалла гӀоле кхел йийр яц цхьаммо. Вайна мел чӀогӀа и хазахетахь, мел чӀогӀа и дукха дезахь, АллахӀ Дала бохучунца догӀур долуш дац вайна дезарг. Вайна маслахьате ду, вайна гӀоле ду АллахӀ Дала бохург. Цундела АллахӀ Дала харжам бац шуна боху. Вайна харжам битина бац. Вайна маслахьат ду цо харжам вайна ца битар. ХӀетте вай, вайна харжам лоьху. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала: «فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور», бах. ХӀара дуьнене шаьш Ӏеха ма дайта, «ولا يغرنكم بالله الغرور» бохург хӀун ду ткъа? Цигахь и гӀарур бохуш дерг шайтӀа ду аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. Айя, шайтӀане шаьш Ӏеха ма дайта, Дала бохучуьра шаьш тилла ма дайта. Нийса ду иза, тилла ма дайта. Дала бохург хьалха даккха, шайтӀано бохург дӀататта. Делахь шолгӀа маьӀна хӀун ду? АллахӀ Дела-м къинхетаме вара, АллахӀ Дела-м гечдеш вара алий, и цуьнан къинхетам тӀе а товжий, хьайна ма луъу ма лела боху маьӀна ду-кх. Ай, АллахӀ Дела къинхетаме ву, цхьа а шеко яц цу тӀехь. Цуьнан къинхетам массо а хӀума чулоцуш бу. Делахь и къинхетам ма хьакъ хилла гӀорта дезаш ду вай. ХӀунда аьлча кхечу аятехь: «نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم», боху Дала. Ахьа ала, шен къинхетам шорта буй дӀахаийта, амма шен Ӏазап лазаре дуй хаийта аьлла. Цундела Хьасан ал-Басрис аьлла, цхьа хаза дешнаш ду: «إن قوما غرهم حسن الظن بالله», аьлла. Цхьаболу нах, боху цо, цхьаболу наха, и АллахӀ Дела къинхетаме ву-кх аьлла, Ӏехабелла-кх уьш, боху. Цуьнца йолу дика ойлан, дика ойла хила езаш ю вай, делахь Ӏехадала дезаш дац вай, боху цо. «حتى خرجوا من الدنيا ولا حسنة لهم». ХӀокху дуьнен чуьра шайн цхьа а дика доцуш арабевлла уьш, боху, Дела-м къинхетаме вара бохуш. «أي نحسن الظن بالله», аьлла. АллахӀ Делаца йолу ойла дика ю тхан аьлла. «كذبوا والله», боху цо тӀаккха. ВаллахӀи, пуьчаш ма бу цара буттарг, харц ма луьй уьш, боху цо тӀаккха Хьасан ал-Басрис. «لو أحسنوا الظن لأحسنوا العمل». АллахӀ Делаца йолуш ойла церан дика хиллехьара, Ӏамал хилира церан дика, боху. АллахӀ Дала Шеца йолу ойла дика йолуш, АллахӀ Дала Ша реза веш Ӏамал ечарах дойла вай, АллахӀ доссина долу хӀара Делан дашна тӀаьхьа а догӀуш, хӀокху Къуръано бохург дечарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.